A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Yie se Ziouv Jiem En, ih hnoi aengx nzuonx daaih caux mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih orqc. Ih hnoi nyei porv mengh Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 13 zaang. Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih ziepc zingx hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux naaiv douc Ging-Sou orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih juangc jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. Yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei za'eix, qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux naaiv douc Ging-Sou. Ziouv aac, tov meih Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih porv mengh naaiv douc Ging-Sou, haih porv duqv gaengh, porv duqv mengh, weic bun muangx nyei haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux naaiv douc zien leiz. Liuz bun yie mbuo haih sienx wuonv yaac ndau wuov sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh taux yietc liuz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 13 zaang nyei hoc-dauh mbuo oix gorngv taux i dauh hieh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv daaih. I dauh hieh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv daaih. Biomv siec norm nzatc se duqv gorngv taux siec dauh ga'naaiv. Yiem 12 zaang duqv gorngv taux biaa dauh se m'sieqv dorn fai I^saa^laa^en Mienh, domh jiu-hungh siqv se Saadaan. Wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun se Ziouv Giduc. Mi^kaa^en domh fin-mienh bieiv caux zengc njiec duqv nqaapv jienv yienx wuov deix I^saa^laa^en Mienh 144.000 dauh, caux dongh yiem buangv domh kouv naanc jiex liuz nyei mienh. Yiem 13 zaang maaih i dauh hieh ga'naaiv. Maaih dauh yiem wuov koiv cuotv daaih. Ninh duqv lingc caux domh hatc maaz gunv mienh. Aengx maaih dauh yiem ndau-ndiev cuotv daaih. Ninh nduov mienh gan fai baaix da'yietv dauh hieh ga'naaiv. Yiem naaiv mbuo duqv buatc mborqv jaax nyei jauv, se benx njang caux hmuangx, Tin-Hungh caux Saadaan. Naaiv deix sic oix cuotv daaih yiem buangv domh kouv naanc nqa'haav laai wuov douc. Naaiv deix i dauh hieh ga'naaiv nyei fangx zeiv hnangv hieh zoih nor. Ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh hnamv daaih maaih ziex nyungc eix leiz. Naaiv deix i dauh hieh ga'naaiv beiv haaix nyungc? Maaih deix gorngv da'yietv dauh hieh ga'naaiv se beiv taux yietc dauh mienh. Maaih deix gorngv beiv taux Lomaa Guoqv nyei za'eix. Maaih deix gorngv da'nyeic dauh hieh ga'naaiv se beiv taux zoux zuiz wuov dauh mienh. Maaih deix yaac gorngv se douc waac mienh. Fai maaih deix gorngv da'yietv dauh hieh ga'naaiv se dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maiv haih bun nqoi guoqv caux gunv guoqv nyei hungh. Mv baac haih hnangv naaiv dauh hieh ga'naaiv se benx Giduc nyei win-wangv. Yiem Laauc Yaangh Sou 16 zaang da'10 yiemc duqv gorngv taux hieh ga'naaiv nyei weic. Naaiv biux mengh gorngv maaih mienh zueiz jienv naaiv norm weic. Naaiv se naaiv dauh hieh ga'naaiv. Da'yietv dauh se hieh ga'naaiv. Da'nyeic dauh se haih benx douc waac mienh fai yietc dauh zoux hlo nyei mienh, weic zuqc ninh zoux bieiv dorh mienh baaix da'yietv dauh hieh ga'naaiv, yaac zoux Giduc nyei win-wangv caux jienv. Aengx maaih deix porv mengh gorngv dongh benx Giduc nyei win-wangv, se ninh mbuo maiv sienx gorngv maaih Giduc fai aengx haih hnangv naaiv gorngv. Giduc nyei win-wangv gauh camv se benx njaaux jaav nyei leiz, maiv zeiz benx haaix dauh mienh. Giduc nyei win-wangv se njaaux jaav leiz, maiv zeiz benx haaix dauh mienh. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 18 yiemc gorngv, Fu'jueiv aah! Nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux aqv. Meih mbuo haiz gorngv jiex, dongh caux Giduc zoux win-wangv wuov dauh oix daaih. Ih zanc maaih Giduc nyei win-wangv daaih camv haic. Mbuo ziouc hiuv duqv nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux aqv. Yo^han gorngv nyei ziangh hoc se aav lamh deix 2000 hnyangx jiex daaih aqv. Mbuo zungv yiem jienv naaiv deix nqa'haav laai nyei ziangh hoc lauh aqv. Yo^han maiv zeiz gorngv oix maaih yietc dauh Giduc nyei win-wangv, mv baac yiem ninh nyei wuov gitv lungh ndiev zungv maaih ziex dauh mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor hiuv gorngv wuov dauh mienh zoux Giduc nyei win-wangv? Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 22 yiemc mbuox mbuo gorngv, wuov nyungc haaix dauh gorngv-baeqc, se dongh maiv nyiemc Yesu zoux Giduc wuov dauh. Wuov dauh zoux Giduc nyei win-wangv, laaix ninh maiv nyiemc Zaangc Diex yaac maiv nyiemc Zaangc Diex nyei Dorn. Yo^han aengx duqv porv mengh jienv mingh yiem Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 caux da'3 yiemc gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Fai aengx haih hnangv naaiv nor gorngv, haaix dauh fai haaix guanh fai haaix buonv sou, dongh maiv nyiemc Giduc zoux Tin-Hungh wuov deix mienh se zoux Giduc nyei win-wangv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc nyei win-wangv se maiv nyiemc Ziouv Giduc. Mbuo haih benx Ziouv Giduc nyei win-wangv se gorngv mbuo maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem Da'nyeic Yo^han Sou da'7 yiemc mbuox mbuo gorngv, maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Ninh mbuo maiv nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Naaiv nyungc mienh se kungx nduov mienh hnangv yaac zoux Giduc nyei win-wangv, weic zuqc ninh mbuo maiv nyiemc Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh. Da'nyeic Yo^han Sou da'7 zaang, Giduc nyei win-wangv se benx nduov mienh nyei mienh. Nduov mienh nyei mienh se Giduc nyei win-wangv. Ninh mbuo zoux jaav nyei Giduc. Ziouv Yesu gorngv weic zuqc maaih mienh gorngv ninh mbuo zoux Giduc mv baac jaav nyei. Aengx maaih jaav douc waac mienh oix cuotv daaih. Ninh mbuo zoux domh jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic nduov mienh. Se gorngv haih nduov duqv nor, ninh mbuo oix liemh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh nduov. Matv^taai Sou 24 zaang 24 yiemc. Da'nyeic dauh hieh ga'naaiv se zoux Giduc nyei win-wangv, yaac maaih jaav douc waac mienh. Ninh mbuo oix zoux mbuoqc horngh nyei sic nduov mienh. Hnangv naaic, da'yietv dauh hieh ga'naaiv se benx Giduc nyei win-wangv, maaih lingc gunv guoqv zaangc wuov bung. Da'nyeic dauh hieh ga'naaiv se benx sienx nyei jauv wuov bung. Saadaan nduqc dauh ganh yaac maiv haih zoux nzengc. Yie sienx gorngv naaiv deix i dauh hieh ga'naaiv zungv lomh nzoih benx Giduc nyei win-wangv. Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'1 yiemc, mbuo oix gorngv taux hieh ga'naaiv yiem koiv cuotv daaih. Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc buatc dauh hieh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv daaih. Wuov dauh hieh ga'naaiv maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng. Norm-norm jorng ndongx jienv ningv. Norm-norm m'nqorngv fiev jienv ki Tin-Hungh nyei mbuox. Jung-hungh, Saadaan, souv jienv koiv gu'nguaaic. Ninh se dongh dorh wuov dauh hieh ga'naaiv yiem koiv cuotv daaih. Naaiv dauh hieh ga'naaiv se dongh zoux bun Lomaa domh zingh mbaang wuov dauh, yaac dongh naaiv dauh ganh oix zoux bun naaiv norm zingh aengx henv faaux daaih. Tin-Hungh bun qangx Saadaan gunv naaiv norm baamh gen yietc caamx. Se gorngv mbuo mengh baeqc douc waac mienh Ndaa^ni^en gorngv nyei waac nor, haih tengx mbuo hungh hec bieqc hnyouv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou aqv. Naaiv dauh hieh ga'naaiv nyei fangx zeiv se hnangv yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang nyei da'4 wuov dauh hieh ga'naaiv nor. Naaiv se beiv taux yietc zungv guoqv. Naaiv dauh hieh ga'naaiv duqv lingc gunv yietc caamx hnangv. Liuz wuov deix 10 norm jorng se oix yiem naaiv norm guoqv cuotv daaih. Nqa'haav aengx maaih dauh hungh cuotv ndaangc wuov deix hungh maiv fih hnangv. Ninh yaac zoux bun buo dauh hungh sueih. Dongh Yo^han fiev naaiv deix laauc yaangh nyei sic nyei ziangh hoc, se dongh Ndaa^ni^en douc nyei waac gauh camv se cuotv daaih doix nzengc mi'aqv. Gorngv taux buo dauh hieh ga'naaiv, da'yietv dauh sienh se Mbaa^mbi^lon, jiepv se Me^ndie caux Baasie, nda'maauh, Mbeux se Gikc caux Lomaa Guoqv. Ndaa^ni^en douc waac taux nqa'haav hingv nyei sic. Mv baac naaiv deix sic cuotv daaih doix nzengc ndaangc Yo^han wuov gitv lungh ndiev mi'aqv. Weic naaiv Yo^han lengc jeiv gorngv taux da'feix dauh hieh ga'naaiv caux wuov deix faix-faix nyei m'nqorngv, weic zuqc da'feix dauh hieh ga'naaiv se dongh buatc jienv nyei Mbaa^mbi^lon Guoqv aqv. Yo^han nyei wuov gitv lungh ndiev se Mbaa^mbi^lon Guoqv. Nqa'haav ninh zuqc Lomaa hungh zoux zorqv ninh mingh bungx wuov Batv^mortv Koiv-Nzou. Yiem Ndo^mi^sienh Hungh nyei ziangh hoc, Ndo^mi^sienh Hungh nyei ziangh hoc Taailaqv Guoqv mau jienv njiec. Yo^han duqv buatc jienv dongh Ndaa^ni^en douc waac yiem nqa'haav oix cuotv daaih nyei sic mi'aqv. Mv baac yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou lengc jeiv gorngv taux wuov deix siec norm m'nqorngv. Yiem Ndaa^ni^en da'cietv zaang wuov deix faix-faix nyei jaang se hnangv yiem Laauc Yaangh Sou 13 zaang wuov dauh hieh ga'naaiv nor. Hnangv naaic se gorngv meih mengh baeqc Ndaa^ni^en da'cietv zaang nyei gorn-ndoqv nor, meih ziouc hungh hec bieqc hnyouv naaiv douc Laauc Yaangh Sou aqv. Naaiv dauh hieh ga'naaiv se baamz zuiz wuov dauh yaac zoux Giduc nyei win-wangv, yaac zoux nqa'haav laai dongh oix aapv yaac gunv mienh wuov dauh. Yiem naaiv zaang nyei nqa'haav laai wuov yiemc duqv zoux zorng-zengx taux naaiv deix jauv. Laauc Yaangh Sou 13 zaang 18 yiemc gorngv naaiv deix sic oix zuqc longc cong-mengh. Haaix dauh guai, wuov dauh haih funx duqv cuotv hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei nzaangc, weic zuqc benx yietc dauh mienh nyei mbuox nyei nzaangc. Haaix dauh mienh nyei mbuox nyei nzaangc se 660 hnyangx. Wuov deix 10 norm jorng se gorngv taux Lomaa Guoqv bun nqoi benx 10 buonc. Yiem domh kouv naanc nyei ziangh hoc, 10 norm jorng se 10 dauh hungh gunv naaiv deic-bung nqoi cuotv mingh nyei 10 buonc. Naaiv nyungc porv mengh nyei eix leiz se yiem Laauc Yaangh Sou 17 zaang 12 yiemc. Aengx maaih dauh hungh cuotv daaih caux cuotv ndaangc wuov deix hungh maiv fih hnangv. Ninh yaac zoux bun buo dauh hungh suei. Nqa'haav aengx gunv nzengc wuov deix siec dauh hungh. Weic naaiv ninh ziouc duqv mbuox heuc gunv lungh ndiev wuov dauh aqv. Aqc duqv gorngv dingc dongh siec norm m'nqorngv wuov se haaix dauh. Yiem Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'juov mingh taux da'ziepc yiemc faan daaih gorngv siec dauh hungh. Naaiv deix hungh maiv duqv dongh dangh nyei gunv hnangv 10 norm jorng wuov deix. Ninh mbuo yietc dauh yietc dauh nyei daaih. Maaih deix porv mengh daaih gorngv naaiv deix hungh se beiv taux Lomaa Guoqv nyei dauh baav hungh. Nyungc zeiv hnangv yiem wuov deix ziangh hoc se Ndo^mi^sienh Hungh. Maaih deix porv mengh naaiv deix siec norm m'nqorngv se Lomaa Hungh gunv guoqv zaangc nyei za'eix. Da'faam nyungc porv mengh se naaiv deix siec norm m'nqorngv se beiv zinh ndaangc siec norm domh guoqv, dongh ngaengc Tin-Hungh nyei wuov deix guoqv, hnangv Lomaa, Gikc, Mi^ndie, Besie, Kaa^lau^ndie, I^yipv caux Atc^si^lie Guoqv. Nqa'haav oix daaih wuov norm guoqv se benx naaiv dauh hieh ga'naaiv aqv. Aengx maaih ziex nyungc porv mengh se naaiv deix siec norm m'nqorngv se beiv jiu-hungh nyei siec norm m'nqorngv biux mengh taux maaih cong-mengh buangv nzengc. Saadaan jiu ninh nyei domh hatc maaz bun naaiv dauh hieh ga'naaiv. Weic yie ganh nor, yie maiv hiuv dingc gorngv haaix nyungc porv mengh gauh horpc. Yie hnamv daaih naaiv yaac maiv horpc zuqc hnangv naaic nor zoux. Naaiv deix siec norm m'nqorngv fiev jienv ki Tin-Hungh nyei mbuox. Ki Tin-Hungh naaiv maaih i nyungc se: da'yietv, bouh ganh faaux daaih zoux Tin-Hungh. Da'nyeic, gorngv doqc yaac la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox. Gauh camv nor, ziex dauh hungh zoux dorngc se da'yietv wuov nyungc. Ninh mbuo taaih ganh zoux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux camv dauh hungh, dongh ninh mbuo taaih ninh mbuo ganh zoux hlo hnangv Tin-Hungh weic bun baeqc fingx daaih baaix yaac daaih zaangc. Maiv gunv Lomaa Hungh fai Atc^si^lie Hungh, ninh mbuo taaih ganh zoux Tin-Hungh, oix aqv mienh daaih baaix ninh mbuo. Faa^li^si Mienh zoux dorngc nyei jauv se da'nyeic wuov nyungc. Ninh mbuo mangc piex cing-nzengc nyei Singx Lingh. Mv baac naaiv dauh hieh ga'naaiv zoux dorngc nzengc i nyungc. Naaiv dauh hieh ga'naaiv zoux dorngc nzengc i nyungc se bouh ganh faaux daaih zoux Tin-Hungh, liuz yaac gorngv doqc yaac la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox. Weic naaiv mienh muoz-doic, meih ni bouh ganh faaux daaih zoux Tin-Hungh fai? Meih yaac gorngv doqc fai la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Weic naaiv mienh muoz-doic oix zuqc faix fim, maiv dungx bouh ganh faaux daaih zoux Tin-Hungh, yaac maiv dungx longc Ziouv nyei mbuox la'guaih longc Ziouv nyei mbuox maiv taaih Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'2 yiemc gorngv, Yie buatc nyei hieh ga'naaiv fangx zeiv hnangv nda'maauh mbeux, zaux hnangv jiepv nyei zaux nor, nzuih baengx hnangv sienh nyei nzuih baengx. Wuov diuh jiu-hungh ziouc jiu ninh ganh nyei lingc caux ninh nyei weic caux domh hatc maaz bun wuov dauh hieh ga'naaiv. Naaiv dauh hieh ga'naaiv za'gengh ganh nyungc haic. Maiv gunv yiem naaiv ndau-beih koiv fai yiem ndaamv-lungh zungv maiv buatc jiex. Hnangv naaic cingx daaih maaih mienh camv nyei oix hiuv gorngv naaiv dauh hieh ga'naaiv se haaix dauh. Yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux Giduc nyei win-wangv. Yo^han mangc buatc naaiv hnangv maaih ziex dauh hieh ga'naaiv, ndau wuov gapv jienv nor. Ziex dauh hieh ga'naaiv nyei eix leiz se beiv taux wuov deix guoqv dongh Ndaa^ni^en duqv buatc hinc yaangh nyei sic. Yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang wuov nor, naaiv deix hieh ga'naaiv se dongh hnangv Ndaa^ni^en duqv buatc hinc yaangh nyei sic yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang. Nqa'haav yie mangc aengx buatc dauh ga'naaiv hnangv domh nda'maauh mbeux. Yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang da'6 yiemc gorngv, Nqa'haav yie mangc aengx buatc dauh ga'naaiv hnangv domh nda'maauh mbeux. Ninh nyei diqc daanx maaih biei kuaaiv ndaatv hnangv norqc nyei ndaatv nor. Naaiv dauh ga'naaiv maaih biei norm m'nqorngv. Ninh yaac duqv zipv lingc gunv. Naaiv se Janx-Gikc, Maa^si^ndo^nie Janx-Gikc, maaih mengh dauh gorngv maaih cong-mengh haic, yaac maaih buoz-dauh waac fangx caux gan kov hoqc nyei jauv, maaih cong-mengh fiev ziex nyungc cong-mengh nyei gouv-laic. Yiem naaiv hieh ga'naaiv nyei guoqv oix dorh ziex nyungc Janx-Gikc nyei guei-jei leiz-nyeic daaih gunv. Da'nyeic, zaux hnangv jiepv nyei zaux nor. Naaiv bun mbuo jangx taux yiem Ndaa^ni^en Sou gorngv taux da'nyeic wuov dauh hieh ga'naaiv. Aengx maaih dauh se da'nyeic wuov dauh, buatc hnangv dauh jiepv, yietc bung sin gauh hlang deix, nyaah yaac ngaatc jienv buo diuh la'saengx mbungv, maaih qiex mbuox ninh, Jiez sin daaih gunv nyanc orv camv-camv nyei. Ndaa^ni^en da'7 zaang da'5 yiemc. Naaiv se Me^ndie Baasie Guoqv. Naaiv deix se henv yaac butv zoih haic nyei guoqv. Da'faam, nzuih baengx hnangv sienh nyei nzuih baengx, bun mbuo aengx jangx taux yiem Ndaa^ni^en Sou gorngv taux nyei da'yietv dauh hieh ga'naaiv. Ndaa^ni^en da'7 zaang da'4 yiemc gorngv, Da'yietv dauh hnangv sienh nor, yaac maaih domh jaangv nyei ndaatv. Yie mangc jienv nyei ziangh hoc yie buatc ninh nyei ndaatv zuqc betv ndutv, buatc ninh duqv liepc jiez. Maaih i jieqv zaux souv jienv hnangv baamh mienh nor. Ninh yaac duqv zipv baamh mienh nyei hnyouv. Naaiv se Mbaa^mbi^lon Guoqv aqv, dongh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh heuc daix nzengc yiem Mbaa^mbi^lon nyei yietc zungv guaih qaauv mienh, caux dongh maiv puoqv njiec baaix miuc-fangx wuov deix buo dauh Hipv^lu Mienh, zorqv ninh mbuo zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Maiv maaih haaix dauh gaamv duqv laanh ninh, weic zuqc ninh longc hatc maaz hatc mienh. Nqa'haav wuov dauh se zuqc Saadaan gunv jienv wuov dauh. Saadaan oix jiu ninh nyei lingc caux hatc maaz bun wuov dauh hieh ga'naaiv. Ninh se gauh hnangv jiex Saadaan aqv. Ging-Sou Lugaa gorngv, Saadaan bieqc Yu^ndaatc nyei hnyouv. Mangc Lugaa Sou 22 zaang da'3 yiemc. Naaiv joux waac se hnangv dongh Yesu gorngv Bide wuov nor. Yiem Matv^taai 16 zaang 23 yiemc, Yesu gorngv, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Meih kungx laanh jienv yie hnangv. Mbuo haih gorngv zeiz nyei Saadaan bieqc ninh mbuo nyei hnyouv zoux gong. Baulo yaac hnangv naaiv nor gorngv, Baamz leiz-latc wuov dauh daaih wuov zanc se ziux Saadaan zoux nyei gong, yaac maaih Saadaan nyei qaqv zoux nyungc-nyungc jaav nyei jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yaac oix longc nyungc-nyungc guv guaix nyei orqv za'eix nduov oix zuqc mietc nyei mienh. Ninh mbuo zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo maiv hnamv zien leiz ziouc maiv duqv njoux. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang da'juov mingh taux da'ziepc yiemc. Ih zanc mbuo aengx daaih taux Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'faam yiemc, mbuo oix gorngv taux hieh ga'naaiv zuqc jiex siang haih daic nyei. Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'faam yiemc gorngv, Hieh ga'naaiv nyei siec norm nqorngv maaih norm buatc hnangv zuqc jiex siang haih daic nyei, mv baac zuqc mun nyei dorngx longx mi'aqv. Lungh ndiev mienh mbuoqc horngh haic ziouc gan naaic dauh hieh ga'naaiv. Naaiv yiemc caux 17 zaang da'betv yiemc, maaih ziex dauh mienh hnamv daaih Saadaan ziouc bun naaiv dauh hieh ga'naaiv nangh daaih. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'betv yiemc gorngv, Meih buatc wuov dauh hieh ga'naaiv zinh ndaangc ziangh jienv nyei, mv baac ih zanc maiv ziangh aqv. Maiv lauh ninh yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih ziouc mingh zuqc mietc. Baamh gen nyei mienh, dongh yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc maiv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan wuov deix, buatc wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc za'gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc zinh ndaangc wuov dauh hieh ga'naaiv ziangh nyei, ih zanc maiv ziangh mv baac aengx oix daaih. Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih bun mienh daic mingh aengx nangh daaih. Saadaan maiv maaih hatc maaz haih hnangv naaiv nor zoux. Yiem Kuv Fienx Sou, Yo^han duqv fiev jienv Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem Yo^han Sou da'hmz zaang 21 yiemc caux 25 yiemc, 28 taux 29 yiemc gorngv, Zaangc Diex hnangv haaix nor bun daic mingh nyei mienh nangh daaih ziangh jienv, ninh nyei Dorn yaac hnangv wuov nor bun dongh ninh oix bun wuov deix duqv ziangh jienv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, ziangh hoc oix taux zungv taux aqv. Daic mingh nyei mienh haiz Tin-Hungh nyei Dorn nyei qiex ziouc nangh daaih ziangh jienv. Se gorngv yie weic yie ganh zoux zorng-zengx, mienh ziouc funx maiv zien. Meih mbuo maiv dungx weic naaiv deix sic hnamv maiv mengh baeqc. Ziangh hoc oix taux, yiem zouv nyei yietc zungv duqv haiz ninh nyei qiex ziouc yiem zouv cuotv daaih. Zoux longx wuov deix duqv nangh daaih ziangh jienv. Zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Dongh sienx gorngv Saadaan haih bun hieh ga'naaiv nangh daaih se za'gengh benx dauh mienh hnangv. Zinh ndaangc dongh sienx dauh baan wuov deix mienh yaac hnangv naaiv sienx. Mv baac ninh mbuo buatc se maiv fih hnangv. Maaih deix hnamv daaih se Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc. Maaih deix hnamv daaih se Ne^lo Hungh. Naaiv dauh hieh ga'naaiv se haaix dauh? Maaih deix sienx gorngv se benx Lomaa caux gunv Lomaa Guoqv nyei za'eix. Mv baac zungv zuqc baaic waaic nzengc mi'aqv. Mv baac nqa'haav aengx henv faaux daaih yietc nzunc. Yie sienx gorngv naaiv deix sic oix cuotv daaih mv baac yie hnamv daaih se maiv zeiz gorngv taux daic mingh nangh daaih nyei jauv, weic zuqc Lomaa Guoqv mbaang waaic mingh, mv baac nqa'haav aengx duqv ceix faaux daaih. Ih jaax hnoi corc se yiem jienv nyei. Yie hnamv daaih naaiv deix i nyungc porv mengh nyei jauv maaih longx caux oix zuqc faix fim nyei jauv, weic zuqc zoux waaic wuov deix maiv duqv nangh daaih ndaangc siemv zuiz nyei jauv oix taux, weic zuqc kungx Giduc nduqc dauh hnangv haih bun mienh daic aengx nangh daaih. Mangc Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Mbuo aengx mangc yiem Yo^han Sou da'hmz zaang 28 taux 29 yiemc gorngv, Meih mbuo maiv dungx weic naaiv deix sic hnamv maiv mengh baeqc. Ziangh hoc oix taux, yiem zouv nyei yietc zungv duqv haiz ninh nyei qiex ziouc yiem zouv cuotv daaih. Zoux longx wuov deix duqv nangh daaih ziangh jienv. Zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Maiv gunv duqv njoux fai zuqc dingc zuiz nyei mienh kungx Giduc nduqc dauh hnangv haih bun mienh duqv nangh daaih. Saadaan maiv maaih qaqv haih hnangv naaic nor zoux. Saadaan kungx oix mietc yaac oix hoic hnangv. Yie sienx gorngv naaiv dauh hieh ga'naaiv zoux nyei jauv se jaav caux nduov mienh hnangv. Yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc hungh hec sienx yaac zuqc nduov. Mangc Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang 11 yiemc. Weic naaiv Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc nduov mienh zoux dorngc nyei qaqv gunv jienv, nduov ninh mbuo sienx jaav nyei, dongh zuqc jiex siang mv baac longx daaih wuov dauh. Naaiv zoux daaih hnangv dongh Giduc daic mingh aengx nangh daaih nor. Yiem wuov deix ziangh hoc ninh mbuo houv jienv waac gorngv, maaih haaix nyungc dongh Giduc zoux, mv baac Giduc nyei win-wangv maiv gaengh duqv zoux? Maiv maaih haaix dauh haih hnangv Giduc nor daic mingh aengx nangh daaih. Mv baac Giduc nyei win-wangv zoux nyei se jaav yaac nduov mienh hnangv. Nduov mienh mingh sienx, yaac nduov mienh mingh gan gorngv daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo duqv buatc gorngv Giduc nyei win-wangv se dongh gemh maa-baeqc wuov dauh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Jiex daaih yiem Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang gorngv taux gemh maa-baeqc wuov dauh, naaic se win-wangv, maiv zeiz Giduc, dongh nduov mienh yiem Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang. Gemh maa-baeqc wuov dauh dorh taaih-baengh nyei jauv daic mv baac benx jaav nyei, ei dongh mienh fiev nyei eix-douh. Naaiv norm lungh ndiev maaih mborqv domh jaax 1500 nzunc, yaac zoux sou fiev mbuox njiec laengz ngaengc waac bun maaih taaih-baengh nyei jauv 7000 nzunc. Mv baac kungx haih maaih zien taaih-baengh nor 200 taux 300 nzunc hnangv. Maaih dauh mienh mbuox heuc G.K.Z.De gorngv nyei jauv se zien nyei. Ninh gorngv, ih zanc nyei ziangh hoc haiz hnangv maiv da'goih. Naaiv gitv lungh ndiev maiv bun longc doqc nyei jauv mv baac yaac maiv maaih taaih-baengh. Dongh Giduc nyei win-wangv daaih wuov zanc, ninh longc taaih-baengh nyei jauv daaih nduov mienh. Maaih mienh oix gorngv ceng Tin-Hungh, yaac a'hneiv muangx ninh gunv. Naaiv se dongh ih jaax hnoi mienh longc nyei za'eix aqv. Ninh mbuo sienx gorngv ih zanc lungh ndiev mienh nyei gueic-jei leiz-nyeic, doqc sou nyei jauv longx jienv faaux. Baamh gen ziouc a'hneiv muangx Giduc nyei win-wangv yaac bun ninh maaih hanc maaz gunv. Mv baac mbuo yaac za'gengh buatc maiv maaih zien taaih-baengh nyei jauv. Naaiv se dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou orqc. Ih hnoi mbuo oix dingh njiec mbuo naaiv, tov bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux orqc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Ih zanc yie mbuo hoqc ziangx naaiv douc Ging-Sou, tov Ziouv nyei Singx Lingh ceix fuqv yaac caux yie mbuo dongh yiem ziux goux jienv mienh muoz-doic maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux mbuo mienh muoz-doic dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.